2015 чылда часхыда улуғ ӧрт сығып, Шира посёлоктағы стадион прай кӧй парған. Аның орнында хуу чазы ла тур халған. Республиканың паза аймахтың устағ-пастаа проект тимнеп, амғы тустың кирексіністеріне прай саринаң нандырчатхан наа стадион пӱдірібізерге чарадығ алғаннар. Тоғыс футбол ойнаҷаң ачыхтаң пасталған. Анда полиэтилен оттығ кибіс тӧзелген. Амды Ширада республика марығлары даа иртірілче. Кӧрігҷілерге одырҷаң истіг орыннар пӱдірілген, пӱӱл чӱгӱрҷең чол салыл парды. Ідӧк волейбол паза баскетбол ойнаҷаң ачыхтар тимге сығарылған. Чайғыда стадионда кічіг аалларның фестивалі иртірілген. Кӱннің сай мында 100-ке чағын кізі чыыл парадыр. Полғаны ла кӧңніне кірчеткен спорт кӧрімінең айғасча. Аны кӧріп, конечно, сағынчазың, чӱрекке толдыра тоғыстар иділче. Прай пу тоғыстар чииттерге, чонға, чтобы олар, ниме, спортнаң айғасханнар, хазыхтарын пик иткеннер. Пу наада стадионда паза пір ачых азыл парды. Аны тузаланысха кирерінде Шира аймааның пазы Сергей Зайцев араласхан. Ачыхта турғызылған тиріглер полызиинаң кізілер ГТО нормативтерін толдырарға тимненерлер. Комплекс хазна программазы хоостыра алылған. Ағаа федеральный бюджеттең 2 миллион 200 муң салковай пирілген. Шира аймаа тізең 1 миллионҷа хосхан. Холазахха кӱс хосчаң аймах-пасха тренажёрларның саны 35. Олар прайзы хорғыс чох синнерге килістіре иділгеннер. Олох пӧгіннең чирге резина кибіс тӧзелген. Пеер олғаннар, чииттер, улуғлар даа тикке чӧр турарлар. Оларға ӧнетін турғызылған кізі, инструктор, тиріглернең орта тузаланарға, ол-пу кӧнігістерні хайди толдырарға кӧзідер. Хайди орта тимненіп аларға, ол норма ГТО сдавать поларға че. А анаң мында ещё, ниме, сдавать полҷаң, ниме, тренажёрлар пар. Аннаңар пу комплекс кирек, ниме, аннаңар ӱгренчем, что пу Ширада мындағ комплекс ам пӱдіріл парды. Стадионда идер тоғыс ам даа пас азыра. Пу айда гандбол ойнаҷаң ачых тимге сых парарға кирек. Позының тезін администрация туразы сағыпча. Проект хоостыра прай ниме иділ парза, Ширадағы стадион республиканың муниципальный пӱдістері аразында иң чахсылар санында пол парарға айабас. Ол амох таа тиксі хазнадағы спорт объекттерінің реестріне кірче.